بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вайн ма-хаъара тӀебогӀуш мархи бутт бу. И Ӏеламнаха суннат ду вайн ма-хаъара мархи бутт тӀебогӀучу хенахь бусулбачу нахана мархи беттан дозалла дийца а, цу мархи баттахь деш долу Ӏибадаташ дийца а, буьйсанаш латтаяр, сагӀа далар, кхидӀа долу Ӏибадаташ дуьйцуш Ӏеламнаха суннат ду. Амма тахана вайна гуш дерг хӀун ду? Россин муфтиято беш болу кхайкхам нахе мархи баттахь дозалла дийца дезачехь, выборшийн дозалла дуьйцуш бу уьш тахана. Выборшка бахар, цуьнан дозалла, вайна тӀехь долуш долу декхар цу выборш хьокъехь. ТӀаккха тахана вайна гуш дерг хӀун ду, цу наха нехан динан сагатдеш ца хилар го вайна. Цара сагатдеш дерг шайн элой бу, уьш дӀабовлар кхераш. ТӀаккха кхин а тӀехула тӀе шаьш дуьйцуш долу хӀума Делан элчанна хьадисашца тӀе а чӀагӀдеш, Делан элчан суннат ду бохуш, и Делан элчан суннатехь деана долу хьадисаш даркош къамелаш деш бехаш бу уьш тахана. Делан элчано аьлла аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا كان أمراؤكم خياركم», шуна тӀегӀиттина болу нах шу юкъера гӀолехь берш хилахь, шу бехаш болу нах комаьрша а хилахь, шу гӀуллакх шу керахь а хилахь, шуна гӀоли ду шуна латта букъ тӀехь хилча, латта кийрахь хилчул, аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма, боху Делан элчано: «وإذا كان أمراؤكم شراركم», шуна тӀегӀиттина болу нах шуна юкъера уггар вон нах хилахь, «وأغنياؤكم بخلاؤكم», шу бехаш нах ахча дӀахоьцуш ца хилахь, «وأموركم إلى نسائكم», и шу гӀуллакх зударийн керахь хилахь, зударийн керахь хила бохург хӀун ду, шу керара даьлла хилахь бохург ду-кх иза. «فبطن الأرض خير لكم من ظهرها». Латта кийрахь хилча гӀоли ду шуна, латта букъ тӀехь хилчул, иштта хьолехь, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадис гӀийла хилар дуьйцур дац вай, амма и хьадис даладара бахьана хӀун ду? И бахьана, и вайна тӀегӀиттина волу сага, вайна тӀегӀиттина волу саг вай пачхьалкхахь уггар гӀолехь саг ву бохург ду иза. Ткъа иза гӀолехь хилча, иза харжа веза вай бохург ду иза. Вайна тӀехь ду иза харжар, шуна тӀегӀиттинарг уггар гӀоле саг валехь. Иза цундела далийна ду иза. Путинна пачхьалкхахь, Россияхь Путинел гӀолехь саг вац бохург ду иза. ТӀаккха и гӀолехь цул гӀолехь саг а ца хилча, вайна тӀехь дерг хӀун ду, иза харжар ду. Цу хӀуманна далийна ду и хьадис. Амма вай ца дуьйцу, и хьадис Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сенна аьлла ду. И кхин хӀумма ца оьшу цу хьадисехь, и Делан элчано дуьххьара аьлла долу ши дош девзича, Делан элчано хӀун боху? Шуна тӀегӀиттина, шуна юкъера берш, шуна тӀегӀиттина болу, шуна юкъера берш, гӀолехь берш хилахь бохург хӀун ду? Бусулбачу нахах бохург ду иза. Бусулбачу нахах шуна тӀегӀиттина берш, гӀолехь берш хилахь. ТӀаккха керста нах кхузахь буьйцуш бан а бац, кхузахь буьйцуш берш бусулба нах бу. Ткъа аша хьадийцарехь, вайна юкъера уггар гӀолехь волуш волу паччахь Путин хуьлуш ву. Ткъа Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйцуш берш бусулба нах бу, и вайна юкъахь болуш болу мел бу бусулбачу нахел гӀолехь керста волуш волу Путин ву вайна аша хьадийцаш долу хӀуманца. Амма вай кхеташ ду шуна, шуна-м иза гӀолехь верг ван а ву иза, хӀунда аьлча иза шу кхобуш Ӏаш ма вай, тӀаккха иза дӀаваьлча шу гӀуллакх а тишлур ду. Амма вац шуна иза бусулбачу нахана пайдехь. Бусулба нахана пайдехь муха хуьлу иза тахана, цо санна бусулбачу нехан цӀий Ӏанийна, тӀаьххьара 100 шар чохь цхьа а паччахь хилла а вац Россин пачхьалкхехь. Бусулба нахана вай буьйцур бац, керста нахана а вац иза тахана везаш. Мила ву аьлла хета шуна тахана иза Россин пачхьалкхехь ойла еш, гӀазкхишна юкъахь иза ваха а вахана Путин хоржур волуш мила ву аьлла хета шуна тахана. ТӀаккха кхидӀа боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна юкъе бехаш нах комаьрша а хилахь, тахана и комаьршалла мичахь ю? Тахана комаьршалла ю, дӀо лакхахь тӀе бехаш болу, цара шайна юкъахь вовшах-м комаьршалла лелош хила мега царна. Цундела царна мискачу къомехь долуш долу хьал царна ца девза, къел царна ца евза, цаьргахь долуш долу хьал ца девза, цара дохуш долу кредиташ ца девза. Ткъа цундела шуна моьтту шайна юкъахь комаьршалла яржана ю. Амма нахахь долуш долу хьал тиша ду тахана, къомехь къел ю тахана, мацалла ю, болх бац нахана бан. Делан элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأموركم شورى بينكم». Шу гӀуллакх шу керахь хилахь, боху Делан элчано. Аша ма баххара, ламаз шуьга дойтуш ду, марха а шуьга кхобуьйтуш ду, тӀаккха маьждиг шуьга дойтуш ду, медресеш шуьга йойтуш ю. Коьртаниг хӀун ду, аша шаьш хьан ма боху, и шуна вайн магадеш ду. И магадешиг мила ву? Иза шу элой бу. Иза ФСБ-й, Кремль ю. Цара хьан олу шуьга, шуна хӀун дан мега, шуна хӀун дан ца мега. ТӀаккха аша боху, вай пачхьалкхи чохь пачхьалкх ю, вай гимн а ю, вай герб а ю, вай дозанаш ду. ТӀаккха бусулба сагана тоьаш ма дуй, шен киснара паспорт хьала а даьккхина, цу тӀе хьаьжчхьана, цу тӀехь долуш долу жӀараший, иза Россин пачхьалкх паспорт хиларий. Таханлерчу дийнахь вайна ма хаарий, вай граждане Российской Федерации аьлла девзаш ма дуй вай хӀокху дуьнен чохь массо а меттехь. Ткъа вайна ма хаарий, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀуманаш ТӀедирг гӀиртина шуна керста нах. Дуьххьара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен даӀват дан волавеллачу хенахь, цуьнга хӀун аьллера керста наха? Хьайн ламаз де, хьайн марха кхаба, дика дерг де ала, вон дерг ма де ала, амма тхан паччахьалла Ӏаддита, тхан элойшна йисте ма гӀерта аьлла цара цуьнга. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хиллий и цунна? Цунна муьтӀахь ца хилла шуна. ХӀунда аьлча Делан Элча царна муьтӀахь хиллехь, церан куьг кӀелгӀа везар вара иза, цул тӀаьхьа цара магадинарг магадеш, цара ца магадинарг мага ца деш Ӏен везар вара цунна. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Дала тӀедиллина долу хӀума дуй, иза кхочушдархьама, царна реза ца хилла. И хӀун ду? Тахана бусалбачу нахана цхьаммо магадан дезаш дац ламаз дай, марха кхабий. Церан керахь хила дезаш ду иза. Церан керахь хила дезаш ду, Дала хӀоттийна низам ду иза. ТӀаккха бусалбачу нехан шайн пачхьалкх хила езаш ю, шайн паргӀат дин лелор долуша, тӀегӀуьттина царна цхьа а керста сага а воцуш. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала амар дина бусалбачу нахе, хаам беш: «إن الحكم إلا لله», аьлла. Шуна хоийла, и паччахьалла а, и низам хӀоттар а, и амар дар а АллахӀ Дала шен керахь ду боху, цхьанний керахь дац иза. Цхьа а бакъо йолуш вац бусалбачу нахана тӀехь амар хӀотта, низам хӀотта, пачхьалкх хӀотта. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀедиллина вайна амар ду иза. Иза вай динах доккха дакъа ду иза. И динах доккха дакъа дӀа а кхуьссина, хьуна магош долу Ӏибадаташ дуьйцу Ӏен йиш ма яц вай тахана. Тахана Дала Къуръан чохь хӀун боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة», боху вайга АллахӀ Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш дин чу бохуш хилахь, кхоччуш чу буьйлаш кху дин чу боху. Мел долу хӀуманца, Ӏибадаташ вайна тӀедиркина ду, паччахьалла а вайна тӀедиллина ду, амра а вайна тӀедиллина ду, АллахӀан низам дӀахӀоттар вайна тӀедиллина ду тахана сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха шу оха хьадисан тӀетевжаш делахь, шу выборшка даха дезаш дац, шу латта бухе даха дезаш ду. КхидӀа хӀун боху цара, тахана Нохчийчунна дозалла хила деза боху Россин пачхьалкхехь Ӏийра. Тахана 400 шар чохь, 400 шар чохь вайна тӀехь къизалла латтина, вайна тӀехь таӀзар латтина. Вай царна кӀел ца бан гӀерташ, 400 шар чохь къахьегна вай, тахана вайна дозалла хила дезаш ду цу пачхьалкхехь Ӏе. ТӀаккха шайн мел волу молла хьала а гуьйлина кхайкхам бо цара цаьрга, вайна вай элано тӀедиллина долу аманат вай кхочушдан дезаш хилар. Вай цуьнца цӀена хила дезаш хилар билгалдеш, цара олу, вай болх Делан элчан болх бу шуна. Вай дӀахьош дерг доккха аманат ду шуна. Вай бакъо дӀакхачо езаш ду шуна нахе. ТӀаккха вайна луьйш нах хир бу шуна. Иза шайна билгал дой, и шаьш дӀахьош болу болх элчан болх бу аьлла, оцу тӀедалош бу уьш. Шу шайн Дала тӀедиллина долу аманат кхочушдеш хиллахьара, аша оцу выборшка ваха мегаш ца хилар билгалдийр дара нахана. Иза вай динах цхьа а хьакхалуш хӀума доций билгалдийр дара аша. Иза массо а Ӏеламчу наха тахана хьахдина долу хьукм хьахор дара аша. Амма тахана аша, вай хьалха дӀабахана болчара диннарг дина аша. Дала Къуръан чохь боху: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه». Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша дош дехнера боху Ӏеламчу нахера. Вай хьалха дӀабахана болу Ӏеламчу нахера. Аша бакъдерг нахана дӀа а дуьйцур ду, къайла а кхоьхьур дац аша аьлла, цхьа а хӀума а. ТӀаккха Дала царах хаам бо, цара шайн букъ тӀехьа дӀа а кхуьссина, шина соьмах кӀезиг долуш долу хӀуманах борк белира уьш аьлла. Иза ду аша тахана лелош дерг. Шу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцинарш бу, «دعاة على أبواب جهنم» бохуш. Жоьжахатин цӀаре а гӀуьттина, нах кхойкхуш цу жоьжахатин цӀаре. Делан Элчано боху, царна жоп делла волу саг цара чу кхуссур ву шуна оцу жоьжахати чу. Тахана шайн луьйш верг иблиси тобанах ву, иблисо ахча а латтош Ӏаш бу олий олу цара, тахана иблисо ахча латтош цхьа а валехьа, тахана уьш шу хила безаш бу. ХӀунда аьлча тахана официально Россин пачхьалкхе дакъа а долуш, Россин пачхьалкхе муфтият йолуш, цара гӀоттина ахчанаш долуш, цаьргара ахча оьцуш болуш, болх беш берш шу ма буй, тахана цу Ӏалашонан арабевлла а ма буй шу тахана цара де аьлларг а деш, нах тахана выборшка кхайкха безаш бу аьлла. Я къамел дӀадерзош эр дара аса, ма хьийзадейша миска нохчийн къам. Шаьш гӀойша цу выборшка. И нах динах бухо а ца гӀерташ. Нохчийн къоман шу Путин ца оьшу, я шу Россия ца оьшу. Нохчийн къоман оьшург маьрша бусалба пачхьалкх ю.